busnes yma yn Cyngor Gwynedd. Jyst i atgoffa chi cyn ni gychwyn bod y sesiwn yma'n cael ei recordio, jyst fel bod pobl eraill yn cael y cyfle i wylio fo os nad ydyn nhw ar gael bore yma. Mi fydd ar gael ar ein channel YouTube yn dilyn y sesiwn bore yma. Felly croeso at hynny. Felly cyfle bore yma i gyflwyno ein rhaglen newydd i gefnogi busnes dros y cyfnod 26-27. Da ni'n ymwybodol iawn bod 26-27 wedi hen cychwyn erbyn hyn, ond dyna ni, da ni yn anffodus yn gaeth i rheola y ffrwd cyllid sydd tu ôl i'r cyllid yma. Felly mae'n cyfnod byr, ond da ni'n gobeithio wneud y mwyaf o beth gennyn ni. Felly beth ydy y rhaglen sydd gennyn ni dan golwg tro yma? Ydy rhywbeth chydig bach yn wahanol i beth ni wedi bod yn gwneud dros y blynyddoedd dwytha. Yn hytrach na just cynllun grant, mae hwn yn rhaglen ehangach na hynny, sydd hefo elfen o gefnogaeth a datblygu i'r busnes ac i'r person busnes hefyd. Mae yna elfen grant iddo fo, ond dim dyna ydy'r pwyslais y tro hyn. So, o fewn y rhaglen, mi fyddwn ni'n gweithredu o fewn 3 ffrwd gwahanol. Y cyntaf ydy i ddatblygu busnes newydd, neu i ddatblygu busnes sydd eisoes wedi ddatblygu, wedi sefydlu, ddylwn ni ddweud. Yr ail ydy i helpu busnesau i ddatgarbeneiddio, a'r trydydd wedyn ydy i helpu busnesau i edrych ar ffyrdd o fabwysiadu technoleg newydd. So, sut mae'r rhaglen yn gweithio felly? Mae'n digon syml a deud gwir dda chi. Da ni'n gofyn i chi, os da chi eisiau fod yn rhan o'r rhaglen, i gyflwyno ffurflen datgan diddordeb ar-lein, a mae hwnna'n digon syml a nawn ni fynd trwy fo mewn munud. Fydd rheina'n cael ei asesu a sgorio, a fyddwn ni'n dewis busnesau i fod yn rhan o'r rhaglen. Mae'r busnesau llwyddiannus wedyn yn derbyn cyfnod o gymorth gan cynghorydd arbenigol, ac ar diwedd y cyfnod yna, mae yna cyfle i cyflwyno cais grant cyfalaf, a mae hynny'n bwysig yn anffodus fedrwn ni ddim cefnogi unrhyw revenue y tro hyn. So mae yna cyfle i gyflwyno cais grant cyfalaf wedi seilio ar argymhellion yr arbenigwr. A di hynny ddim yn golygu'n amlwg bod chi ddim i wneud efo'r peth. Mi fydd yn broses rhyngdda chi a'r arbenigwr i gweld beth sy'n orau eich busnes chi. Ac yn amlwg wedyn fydd rheina'n cael ei asesu, ac os mae'r cais yn digon cry, fyddwn ni'n dyfarnu grant i busnesau llwyddiannus. Felly, os da ni'n cychwyn efo'r ffrwd cyntaf, mae'r 3 yn digon tebyg i fod yn onest efo chi. Yr un sydd o bosib mymryn bach yn wahanol ydy'r un i busnesau newydd sbon. Mi fydd y gwaith cyngor busnes, cymorth i busnes, trwy'r ffrwd yma yn cael ei ddarparu gan Hwb Menter. Fyddwn ni'n gweithio efo partneriaid gwahanol ar gyfer y gwahanol ffrydiau. Mi fyddwn ni, oherwydd ffynonell yr arian sy'n cefnogi'r cynllun yma, yn rhoi blaenoriaeth, ond dim yn golygu fedrwch chi ddim rhoi cais i fewn os nad ych chi'n un o'r grwpiau yma, ond fyddwn ni'n rhoi blaenoriaeth i unigolion rhwng 18 a 30, i fenywod, i bobl o gymunedau lleiafrif ethnig ac i bobl anabl. A be fyddwch chi'n cael di mynediad at mentora, cyngor arbenigol a chefnogaeth i ddatblygu cynlluniau busnes. Ac ar diwedd y cyfnod cymorth yna, fel ni'n sôn, cyfle i wneud cais am grant. Yn yr achos yma, hefo busnesau newydd sbon, fydd y grant am hyd at 5,000 o bunna gyda ymyrraeth o 80%. Felly mae hwnna'n un ffrwd sy'n mymryn bach yn wahanol i'r gweddill, mae'r gweddill bron iawn union yr un fath. So, os rhaid ni symud ymlaen felly i drafod busnesau sydd wedi sefydlu yn barod a datblygu rheina. Eto, mi fydd y gwaith ymgynghorol yn cael ei ddarparu gan Hwb Menter. A y tro yma fydden nhw'n helpu chi efo pethau fatha cymorth efo marchnata, cynllunio ariannol a buddsoddi mewn twf. Ar diwedd y cyfnod tro yma, bydd yna cyfle i wneud cais i fewn am grant hyd at 12,000 hefo y cyfraf ymyrraeth o 70%. A mae'r 2 ffrwd arall yn debyg iawn. Hefo dadcarbeneiddio, mi fydd cyngor arbenigol yn cael i gyflawni gan Busnes Cymru, a mi fydd hynny'n cynnwys pethau fatha adolygu'ch defnydd hynny, perfformio carbon y busnes,
Fydden nhw'n dod i fyny efo argymhellion wedi teilwrau'r busnes, cymorth i ddatblygu cynllun gweithredydd ar dadcarboneiddio a cefnogaeth i weithredu mesur arbed ynni. Eto, cais grant ar ei ddiwedd o hyd at 20,000, 70% ymyrraeth. Ac union yr un peth eto ar gyfer y ffrwd mabwysiadu technoleg newydd, mi fydd yr arbenigwyr yn cael eu caffael gennym ni trauma ac yn cynnwys pethau fatha adolygu prosesau, systemau presennol y busnes, a gweld os oes yna cyfleoedd i defnyddio technoleg newydd, a cefnogaeth i gyflwyno systemau offer neu meddalwedd newydd. Eto, grant o hyd at 20,000 gydag ymyrraeth o 70%. Felly mae'r ffrydiau i gyd yn reit debyg, dim ond o bosib yr un cychwyn busnes o'r newydd sydd chydig bach yn wahanol. O ran pwy sy'n cymwys wedyn, da ni'n edrych am fusnesau bach econoleg, a mae hynny'n cynnwys unig fasnachwyr, partneriaethau a cwmnïau cyfyngedig. Mae rhaid i pencadlys y cwmni fod yng Ngwynedd. Mae hynny'n golygu bod rhan helaeth o'r gwaith da chi'n gwneud yn cael ei wneud yma yng Ngwynedd. Os da chi'n busnes sydd wedi sefydlu'n barod, mae rhaid i chi fod yn fasnachu am o leia 30 awr yr wythnos. Ac eto, bydd blaenoriaeth yn cael ei roi i ceisiadau sy'n gweithredu o fewn un o'r 8 sector blaenoriaeth sydd gan y partneriaeth sgiliau rhanbarthol yn Gogledd Cymru, sef gweithgynhyrchu'n uwch, adeiladu creadigol a digidol, ynni ar ymgylchedd ariannol o proffesiynol, bwyd, iechyd a gofal cymdeithasol a thwristiaeth a lletygarwch. Eto, os nad ydych chi yn un o'r rheina, diolch yn golygu bod chi'n methu rhoi cais i fewn, jyst bod blaenoriaeth yn mynd i cael ei roi i'r sectorau yna. Felly, jyst i edrych ar y peth o persbectif oed y busnes, os nad ydych chi wedi cofrestru eto neu dechrau masnachu, ewch am y ffrwd datblygu busnes newydd. Os ydych chi'n busnes sydd yn hyd at 12 mis oed, ewch am yr un datblygu busnes. Ac os ydych chi'n busnes sydd bod yn weithredol yn fwy na 12 mis, mi allwch chi fynd am unrhyw un o'r ffrydiau, really, just ddim yr un newydd sbon. Mae'r rhaglen yn un cystadleol, dio ddim yn cyntau'r fel un am byd fel yna. A mae gennym ni'r gallu i gefnogi tua 20 o fusnesau yn pob un ffrwd. Felly, nawn ni edrych ar yr amserlau mewn munud, ond mae yna dipyn o amser i chi roed cais da at ei gilydd. Felly, peidiwch â brysio, rowch cais cryf i fewn, fel bod gennych chi'r cyfle gorau i cael eich derbyn i'r rhaglen. So, o ran y cynllun, yr ffurflen datgan diddordeb, fel ni ddweud, mae'n digon syml, a mi fydd o ar gael ar wefan y cyngor. Mae yna 3 pennawd i'r ffurflen. Am bod ni'n sylweddoli a fyddwch chi'n gweithio hefo arbenigwr ac efallai bydd eich syniadau newid, gymaint o da ni eisiau clywed unrhyw syniad sydd gennych chi ar gyfer eich busnes ar hyn o bryd, da ni hefyd eisiau gwybod amdanoch chi fel person. Felly, fyddwch chi'n gweld fod yna darna o'r ffurflen sydd dipyn bach fatha ffurflen ceisio am swydd. Byddwn ni'n gofyn am eich sgiliau profiad galluoedd chi hefyd yn ogystal a gwybodaeth ynglyn â'r busnes. Felly, manylion cychwynnol os chi'n disgwyl gwybodaeth sylfaenol am y busnes. Manylion y busnes ei hun, beth ydych chi'n neud, cyflogaeth, incwm a gwariant, a wedyn darn yna i wneud efo chi fel person. Jyst un peth i nodi ar hwnna, da ni'n awyddus iawn i y darn ynglyn â'r person dod o persbectif rhywun sydd mewn awdurdod yn y cwmni. Hynny yw rhywun sy'n gallu gwneud penderfyniadau naill ai y person sy'n berchen ar y busnes, neu cyfarwyddwr, neu rhywun fel yna sy'n gallu rhoi unrhyw beth sy'n dod allan o'r broses ar waith. A wedyn yn amlwg fyddwn ni'n gorfod sgorio pob un o'r ffurflenni yna i weld pwy sy'n dod ar y rhaglen. Mi fydd yna canllaw sgorio yn y pecyn cais, felly fyddwch chi'n gweld beth ni'n chwilio amdan. Ond yn y bôn, da ni'n edrych am bobl sy'n addas i'r rhaglen, be fydd potensial y person a'i busnes, be di'r effaith potensial, a fel ni ddeud, gallu'r person i cael mwyaf allan o'r rhaglen.
A fel pob tro hefo'r math yma o beth, wrth i ni asesio sgori ceisiadau, mi fyddwn ni yn rhoi ystyriaeth i dosbarthiad daearyddol. Da ni'n awyddus iawn i wneud yn siŵr bod y bydd yn cael ei lledaenu ar draws y sir. A hefyd fyddwn ni'n edrych ar hanes cefnogaeth grantiau blaenorol. Hynny yw, dim bod ni'n eithrio pobl sydd wedi cael grant o'r blaen gennym ni, ond mi ydyn ni'n awyddus i helpu bobl sydd heb hefyd. Felly mae gyd yn rhan o'r ystyriaeth wrth symud ymlaen i sgorio y ceisiadau. Felly dyma ni ar ran amserlen. Mi fydd y pecyn cais yn fyw ar gwefan Cyngor Gwynedd yfory, ydy'r bwriad. Mi fydd y ffurflen datgan diddordeb ar agor erbyn dydd Gwener. Ond fel ni ddweud, plis peidiwch o brysio. Mae gennych chi tan diwedd mis Medi i roed eich datganiad o ddiddordeb i fewn. Ac yn y canol, mi fydd yna sesiynau cymorth i chi galw heibio, trafod eich bwriad, trafod pa ffrwd ydych chi'n meddwl ella fysa'n ffitio'ch busnes chi, a gawn ni drafod hwnna wrth gwrs cyn i chi roed eich datganiad o ddiddordeb terfynol i fewn. Da ni'n gobeithio cyfathrebu'r canlyniadau erbyn y 7fed o fis Hydref, ond fel unrhyw beth, mi all hyn i gyd newid. Felly os oes yna unrhyw newidiadau, fyddwn ni'n gadael chi wybod trwy'r bwletin busnes. Felly dyma ni pa bryd fydd y sesiynau cymorth. Na i ddim mynd trwy pob un ohonyn nhw, ond maen nhw ar gael ar draws y sir. Mi fyddwch chi'n gallu bwcio trwy Eventbrite, a mi fydd y manylion ar wefan y cyngor, a mi fydd o hefyd, mi fydd yna link trwy'r bwletin busnes. Felly, nawn ni adael hwn i fyny am dipyn bach i'r rhai o'ch chi sydd ddim ar hyn o bryd yn cael y bwletin busnes, y cod ar yr ochr chwith ar sgrin fi. Os na ydych chi'n cael ar hyn o bryd, fyswn ni yn argymell yn gry i chi gael. Dim jyst oherwydd beth da ni'n trafod heddiw, ond mae unrhyw beth da ni'n neud fel tîm yn cael ei cyhoeddi gyntaf yn y bwletin busnes. Felly, plis, tanysgrifiwch os na ydych chi'n neud yn barod. Ac ar y ochr dde, wedyn mae gen ni link i yr holl ffyrdd fedrwch chi cael gafal yna ni. Felly, dyna fo yn y bon. Dwi'n gwybod os oes gennych chi unrhyw cwestiynau. Mae rhywun wedi gofyn os yn posib cael copi o'r cyflwyniad. Mi fydd recordiad o'r cyflwyniad wrth gwrs ar gael trwy'r wefan, a dwi'n gweld unrhyw broblem efo roed y cyflwyniad i hun i fyny chwaith. Un peth nes i ddim mynd drwyddo fo ydy bod ni'n gofyn i chi benderfynu ar un ffrwd wrth roed eich cais i fewn yn hytrach na trio pob un ohonyn nhw. Gan ddeud hynny, os oes yna cais yn dod i fewn, a mae'n cais gry, ond bod ni'n teimlo y fysa fod wedi bod yn well mewn ffrwd arall, mi wnawn ni cysylltu hefo chi a trafod newid hynny. Ond mae'r ffurflenni ar gyfer y ffrwd ychydig bach yn wahanol, felly dio ddim yn fatar bod yr un ffurflen yn addas i'r tri mewn ffordd. Da ni yn gofyn i chi penderfynu blaen llaw. Ond na cwestiwn yn fanna, sori, dwi wedi colli nhw. Ia, amserlen y cymorth. Mae'n dibynnu a deud y gwir, fyddwn ni'n rhoi chi mewn cysylltiad hefo ymgynghorydd yn syth ar ôl i rywun cael ei derbyn ar y rhaglen. A wedyn mae o rhyngthoch chi a'r ymgynghorydd yna i benderfynu faint o gymorth da chi angen mewn ffordd lly. Ond beth ni yn deud ydy, o ran eich amserlen chi yn penodol yn fanna, dwi'n meddwl bod hwnna'n swnio'n rhesymol iawn, mi fysa rhaid i pob elfen o'r cymorth yma gan gynnwys rhoi cais i fewn am y grant dilynol, gan gynnwys prynu be bynnag efo'r cais, efo'r grant yna, a hawlio'r arian yn ôl i gyd angen fod wedi digwydd erbyn canol mis Chwefror blwyddyn nesaf. Felly mae hynny'n yn ffitio'n iawn hefo'ch amserlen chi. Oes unrhyw cwestiwn arall? Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau yn dilyn y cyflwyniad, a mae'n taro chi hwyrach ymlaen, lle mae croeso chi cysylltu efo ni unrhyw bryd hefo'r cysylltiadau yn y Linktree neu wrth gwrs trwy edrych ar y wefan.
A nawn ni drafod hefo chi. Ac wrth gwrs, mae croeso chi ddod i unrhyw un o'r sesiynau cymorth dros y wythnosau nesaf hefyd. Ond dwi ddim yn gweld bod yna unrhyw beth arall yn dod drwedd. Na i roi cwpl o eiliadau rhag ofn bod rhywun yn teipio'n ffyrnig. Dwi'n meddwl. Felly os ddim, dwi'n gobeithio gweld chi mewn un o'n sesiynau ni, neu dwi'n gobeithio y gewch chi hwyl yn rhoi eich ceisiadau at ei gilydd. Os ydych chi eisiau unrhyw help, unrhyw gymorth, just gadewch i ni wybod, da ni'n digon hapus i helpu chi i roi chi ar ben ffordd. Felly gobeithio bod hwnna wedi bod yn rhyw fath o gymorth i chi bore yma. Fel dwi dweud, unrhyw broblem, gadewch i ni wybod fel arall. Nawn ni weld chi fuan. Tara wan.